Ada pian kisah urang tuha bungul haja disambat. Urang tuha, urang tuha ni bungul tarus sambatan, apa-apa haja bungul tu kada bisa tatinggal. Bapandiran wan kawan bungul tabuat, duduk di warung bungul tabuat, napa-napa bungul tarus, tabuat tarus bungul. Jadi si kai ini maunjun, urang tuha nih maunjun. Babaya maunjun, kakanakan lalu. Kai, jar kanakan, maunjun napa? Maunjun haruan bungulai. Jar kai, bungul tu kada bisa tatinggal. Maunjun haruan bungulai, jar. Bah, jar kanakan, sambati kai bungul kita nih. Napanya umpannya, kai? Nah, haruan tu napa rajin umpannya ta? Ah, kodok. Anu, sapat bisa jua. Nah, ya, anggaplah kodok nih umpannya. Jadi jar, napa umpannya, kai? Kodok bungulai, jar. Kaitu tarus ta. Kodok bungulai, jar. Ada lah kana, kai? Belum lagi bungulai, jar. Kaitu tarus. Pokoknya bila manyahut bungulai itu kada bisa tatinggal. Jadi kakanakan nih muar rupanya. Muar, kai ini aur bungul haja disambat. Aur bungul haja, jar kakanakan. Akhirnya napa? Kakanakan nih kesah maanu, maanu unjun jua. Maapa, jar kai? Handak maunjun, kai ai, jar. Kada pakai bungul pang kakanak. Kada wani maanu urang tuha dulu. Kisah handak maanu unjun. Maunjun napa? Maunjun haruan ai jua kaya pian. Napanya umpannya? Napanya umpannya? Samut, jar kakanakan. Bah, mana kawa samut? Mau lah matuk samut, kada bungulai, jar kakanakan. Bukahan lagi inya. Tahu ja jurang samut kada pacang dipatuk haruan, nyata ai kada bungulai, jar. Halo, wah, kai amuk banar, kai, lapas tantaran sasah lagi. Bungul, jar kai. Itu nang salah siapa yo? Urang tuha kada pintar. Napa pandir hadapan kakanak bungul, tiap bungul. Kakanak ni mikirakan, aur bungul baik dibalas ja kakanak sakali. Nah, hati-hati banar kita tu lah. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Pada malam hari yang mulia ini, kita bersama-sama bertabarruk. Allah maampuni barataan dosa-dosa kita. Allah mangabulakan barataan hajat-hajat kita. Allah mencatat dan mentakdirkan kita salamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Peristiwa Isra wal Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peristiwa yang terjadi pada saat umur baginda Nabi 51 tahun 9 bulan. Wa umruhu sallallahu alaihi wasallam ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur baginda Nabi saat Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Kejadian ini sebelumnya kada suah dibarikan lawan nabi-nabi nang lain. Hanya khusus untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Undangan VVIP khusus untuk Nabi, kadada gasan nabi-nabi nang lain. Saat di mana baginda Nabi dipanggil menghadap Allah di malam Isra Mi'raj, saat di mana baginda Nabi berhadapan dengan Tuhannya, lalu Tuhannya memanggil dengan panggilan semulia-mulia panggilan kepada Nabi, berkat itu kita akhirnya jadi umat nang paling baik jua. Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Karena Nabi kita ini dipanggil dengan panggilan semulia-mulia panggilan, jadilah Nabi, umatnya semulia-mulia umat. Untung kita beisi Rasulullah, untung kita beisi Nabi nang sangat-sangat dimuliakan di hadapan Allah, sehingga kita jadi umat, umat nang paling mulia dibanding umat-umat nang lain. Alhamdulillah. Wajib disyukuri kita dipilih sebagai umat Nabi Muhammad. Kejadian Isra wal Mi'raj, kejadian yang super-super aneh. Kejadian yang kada masuk di akal. Kejadian nang kada mungkin bisa diterima oleh akal. Oleh karenanya, kejadian Isra Mi'raj ini hanya bisa diterima oleh keimanan, bukan akal kepintaran. Pian lamun membawa akal, dengarkan kisah Isra Mi'raj, kada pacang percaya. Mustahil jar ada nang kaya itu. Inya pakai akal. Tapi kalau inya pakai iman, pasti mengimani. Kenapa kita beriman dengan peristiwa Isra wal Mi'raj? Karena kejadian ini sudah jelas Allah tuliskan di dalam Al-Quran. Kejadian Isranya di surah Al-Isra ayat pertama, kejadian Mi'rajnya di surah An-Najm. Jadi, hukum finalnya, siapa nang kada percaya Isra Mi'raj berarti kafir. Kenapa maka kafir? Karena mendustakan isi Al-Quran. Nah, itu, jadi jangan kada percaya. Memang kejadian Isra Mi'raj itu Allah sendiri mengucapkan kepada baginda Nabi kita, "Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas." Apa-apa nang kami jadikan, apa-apa yang kami perlihatkan kepada engkau itu merupakan fitnatan linnas, ujian gasan manusia. Kejadian Isra Mi'raj ujian keimanan. Ada nang tambah percaya, ada nang alang-alang percaya, ada nang kada percaya sama sekali. Betambah nyanyuk inya imbah dengar Isra Mi'raj. Kelas-kelas orang nang percaya setelah mendengar kejadian itu, kelas Abu Bakar Siddiq dan kawan-kawan sidin. Abu Bakar jar urang, Muhammad bepadah malam tadi, tulak mulai Makkah sampai ke Palestina. Ujarnya naik pulang ke langit, bulik malam itu jua. Kawa percaya leh? Urang mana Abu Bakar nih? Jar Abu Bakar labih pada ngintu, mun Muhammad nang beucap kucaya. Itu ucapan Abu Bakar. Labih pada itu, asal Nabi Muhammad nang beucap, aku percaya. Itu kelas Abu Bakar. Ada nang maalang-alang. Asalnya beiman. Baya dangar Nabi Isra Mi'raj, bah iya ada ja. Muhammad ni pina balali wahini. Bahari kada suah kaitu. Bahari kada suah badusta. Wahini pina nyanyuk banar neh. Apa buah habar nang kaitu? Urang haja mulai Makkah ka Palestina, sabulan hanyar sampai. Tu gin untanya laju, mun untanya bayut, makinnya tah 2 bulan hanyar sampai. Ah, nyanyuk dah Muhammad nih. Aku kada usah lagi maumpati Muhammad. Akhirnya murtad. Kaluar pada agama Islam. Ada jua nang kaitu. Ada kelas manusia nang tambah kapir, tambah ingkar kepada Nabi. Siapa? Kelas-kelas Abu Jahal dan kawan-kawan. Abu Jahal tadangar Nabi bakisah Isra Mi'raj, bahimat Abu Jahal baambung kupiah. Itu istilah orang bahari. Baambung kupiah tu bahasa kekanak wahini kaya ini nah. Nah. Bahasa kekanakan wahini kaya itu tuh. Aku buhannya banyak bisi duit, jinya. Dianu angkatinya hidung tu bahasa kekanakan wahini. Artinya saking mendustakannya. Tu kelas Abu Jahal. Sekarang kita pikirkan ke diri kita nih. Abu Jahal hidup sajaman lawan Nabi. Nang sudah baislam lawan Nabi timbul bakaluar pada agama Islam gara-gara kejadian Isra Mi'raj. Kita ribuan tahun tapisah lawan Rasulullah, tapi alhamdulillah kita percaya. Ini bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ingat terus kejadian Isra Mi'raj, alhamdulillah banar, walaupun kita kada hidup sajaman lawan Nabi, kita kada tatamu lawan Nabi, tapi kita percaya dengan cerita tersebut. Alhamdulillah, ini merupakan nikmat yang besar yang Allah berikan lawan kita sabarataan. Nah, inilah kejadian Isra Mi'raj, ma'asyiral muslimin. Banyak pelajaran-pelajaran yang ada di dalam kejadian Isra Mi'raj tersebut. Tapi ulun kada membahas panjang lebar karena waktu sudah pina landung. Jadi kita kada balalawas malam ini. Ulun dangar ada nang datang mulai handak kadap tadi ja. Mulai maghrib tadi. Kasiannya ja ulun. Ulun datang jam 9.30. Pian mulai maghrib tadi hen, kasiannya. Bisa-bisa ada nang puasa nangguh tadi. Bebuka di sini, kasian. Tapi kada apa-apa, anu, Pak ai, Bu ai. Buhan pian makin lapah, makin banyak pahalanya. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya pian. Nah, pian datang tadahulu, tabanyak pahalanya. Ulun datang tadudi, tadikit. Nah, itu. Di luar tu uyuh, urang di luar dudukan padang batu. Dudukan bakubung kada, gair laku luruh banyu mulai langit. Nah, tu ganal pahalanya situ. Ganal jua pahalanya, uyuh manyandang pian. Tapi kada apa-apa, insya Allah kehadiran kita barataan membawa barakah yang sangat besar. Selanjutnya, sedikit kita membaca bagaimana manaqib Abah Guru. Kalau kelas-kelas ulun ini membaca manaqib cuma sekedar membaca, bukan pelaku sejarah. Tapi itulah hebatnya Abah Guru. Namanya gin Syaikhul Masyayikh, gurunya para guru-guru. Kalaupun orang di wadah kita ini kada sempat belajar dengan Abah Guru, paling kada inya belajar lawan guru nang suah belajar lawan Abah Guru. Itu sudah bisa dipastikan kita di Banjar nih. Oke lah, sebahagian bubuhan pian belajar lawan guru, sempat hadir di majelis guru, berarti pian muridnya guru. Tapi kelas-kelas kami nang anum-anum ini kada sempat belajar lawan sidin. Apalagi kaya ulun, mana tahu, mana sempat. Kadada, ulun umur anum, mana ada manamui sidin. Abah Guru meninggal dunia 2005, ulun masih sekolah sanawiyah di kampung. Kada tahu, kada tahu kisah napa-napa. Masuk pesantren ja balum. 2005 tuh Abah Guru meninggal, ulun masih sekolah sanawiyah. Masih ya ibarat anu tu bau kencur jar orang bahari. Istilah tu kakanakan masih, kada tahu napa-napa. Sebujurnya nang paling bagus membaca manakib Abah Guru ini orang yang hidup sejaman, bahkan murid sidin langsung dan ada pengalaman tersendiri. Itu lebih berkesan. Itu lebih berkesan karena pelaku sejarah. Kaya ulun nih baca wara, pelaku sejarah kada. Cuma ya namanya manakib ditulis ini untuk jadi orang, jadi pengetahuan orang-orang di belakang. Jadi pengetahuan untuk generasi-generasi penerus. Walaupun mereka tidak mengalami zaman beliau, setidaknya mereka bisa mengkaji inilah biografi atau manakib sidin. Setidaknya jadi pelajaran, walaupun bukan pelaku sejarah. Melewati manakib ini kita tahu kaya apa sidin. Melewati buku-buku, kitab-kitab manakib, kita tahu kaya apa sidin nuntut ilmu, kaya apa sidin baamalan, apa papadah sidin, kita tahu jadinya. Andaikan manakib sidin kada ditulis, mungkin kita buta dengan sejarah. Buta dengan sejarah. Amun sekadar lisan ka lisan haja tu bisa kada ingat. Tapi mun ada tulisan, nah ini nang maulah kita jadi tahu akhirnya. Yang mulia Abah Guru Sekumpul bernama kecilnya Kusyairi, yang kemudian berubah menjadi Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdu Manaf bin Muhammad Samman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Asy-Syaikh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu ta'ala anhum. Beliau merupakan salah satu keturunan Datu Kalampayan. Doanya Datu setiap kali batamuan Lailatul Qadar, beliau berdoa kepada Allah, "Ya Allah, jadikan keturunanku alim zahid, bailmu dan tidak cinta dengan dunia." Bailmu tapi cinta lawan dunia, bermasalah. Alim tapi cinta lawan dunia, camuh tu pian. Apa camuhnya bila alim cinta lawan dunia? Camuh tadi pang. Karena hatinya condong kepada dunia, akhirnya dengan kealimannya itu inya bisa mencari, meraup dunia sejadi-jadinya. Kada peduli lagi inya, nah macam-macam kaya apa kaya apa tu. Kukut tarus sampai, ampun maaf, menentukan tarif sekian, sekian, sekian. Ikam bila handak maundang aku caramah, sadiakan haja duitnya. Berapa guru, jar urang? Paling kada 15 juta pang sakali. Nah, mulai lah, mulai dia manyanyarik. Alim inya, tapi inya kada zahid, kada zuhud. Akhirnya itu tadi akibatnya. Naudzubillahi min dzalik. Tapi mau urang membarii pang guru jar. Kita kada minta, tapi urang membarii. Nah, ini lain beuntung ai pembicaraannya. Ujar Imam Ahmad Ar-Rifai, "Tariqatuna mabniyatun ala salas." Tarikat kami ini dibangun atas tiga dasar. La nas'al, wala narud, wala naddakhir. Tarikat kami itu seperti itu, kata Imam Ahmad Ar-Rifai. Pertama, la nas'al. Kami tidak pernah meminta. Kami kada minta. Kada bisa kami batanai tangan minta wan urang. Kada bisa kami mau memasang tarif untuk itu dan ini, kada bisa. Kami kada pernah minta. Wala narud, dan kami kada pernah menolak. Mun urang mambari, kami terima. Kada pernah menolak, kata beliau. Tujuannya kami tidak menolak supaya orang lain jangan tersinggung. Kita nih jadi tuan guru, ada orang bahadiah, kita tolak langsung. Tersinggung kada? Pian barii ulun, ulun tolak. Nah guru, bahadiah wan pian. Ah, jangan, jangan, bawa bulik, bawa bulik duit ikam. Tersinggung kada pian? Jangan-jangan anak murid tuh merasa, kanapalah guru kada narima duitku? Jangan-jangan duitku ni haram. Jangan-jangan duitku ni syubhat, jadi guru kada handak narima. Kena inya beprasangka macam-macam. Supaya murid itu hatinya jangan tersakiti, inya memberii apapun, terima. Setelah diterima oleh kita, jadi hak kita. Mau kita bariakan, mau kita buang, mau kita apa, terserah kita. Yang penting kita tarima dulu, mahargai urang. Itu rumusnya. La narud, kada pernah menolak. Rumus yang ketiga, wala naddakhir, tidak menumpuk. Meminta kada, menolak kada, menumpuk kada. Itu rumusnya sudah mulai bahari dirumuskan oleh ulama kita. Minta kada, menolak kada, menumpuk kada jua. Meminta kada, menolak kada, artinya dibarii urang tarus, tapi ditumpuknya luput. Nah, makanya bagi-bagi duit tuh, bila rancak urang membarii, bagi-bagi. Kaya itu, bagi-bagi. Ulun pian melihat Said Ahmad tuh lah. Kita waktu ke Mekah tadi kita baelang. Said Ahmad Al-Maliki, anaknya Abuya Profesor Doktor Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Beliau kan meninggal 2004. Ini salah satu orang yang berjasa memperbanyak maulid Abah Guru. Kan waktu Abuya tuh datang ke Banjar tahun 83 kalau kada salah. Said Muhammad Al-Maliki datang ke Banjar, disambut oleh Guru Sakumpul lawan almarhum Guru Ibad. Ceramahnya pun diterjemahkan oleh Guru Ibad. Waktu ceramah di mana itu, Al-Karomah kan di Darussalam, Darussalam lah. Fotonya tuh Guru Ibad menerjemahkan. Bulik di situ, sidin kalau jar membawa rakaman Maulid Abah Guru. Lalu dibagi-bagi sidin. Nang rekaman itu diperbanyak sidin, dibagi-bagi. Masya Allah. Akhirnya kan suara Abah Guru ini mendunia. Jadinya mendunia. Tidak mustahil Sekumpul kemudian menjadi magnet yang menarik benda-benda beparakan ke situ. Mau dari Mekahnya, dari Hadramautnya, dan lain-lain sebagainya, datang berkunjung ke sana. Ada magnet tersendiri. Nah, Said Muhammad meninggal 2004, Abah Guru meninggal 2005. Said Muhammad bisi anak namanya Said Ahmad. Ahmad Al-Maliki. Oh, orangnya masya Allah, pian. Orang datang ke wadah sidin, bari hadiah macam-macam. Biasanya orang Indonesia ini datang bawakan ciri khas makanan Indonesia. Apa wadai-wadai Indonesia, kerupuk-kerupuk Indonesia dibawakan ke wadah Said Ahmad. Takadang orang bari duit, takadang orang memberi benda-benda macam-macam. Itu tahu pian, selesai pengajian bila sidin dibari-bari itu, habis di kantong dicaluki sidin. Taunjuk pulang ke orang dibariakan sidin. Napa-napakah benda-benda bariakan sidin pulang. Kaya itu sidin. Orang tuh hanyar memberi sidin semalam. Kaya apa yo, di kantong nih ada kubah hijau bemagnet, gasan apa, brus kah, gasan lalakian model kaya itu. Bari urang Said Ahmad. Tuntung urang membarii, pacul sidin, unjuk sidin ka ulun. Ulun dapatnya. Bah tuntung napa-napakah dibari sidin makanan. Bulik terakhir ulun nukar koper sebuting menambahi. Apa? Disangui sidin kitab sakoper. Kitab karangan Abuya Said Muhammad, abah sidin. Nah, ini ada Kiai Banjar, jar sidin. Kiai Banjar, jar. Kitab ja susunakan, jar mana anak buahnya sabarataan. Dibari sidin sanadnya langsung. Sanad umum, sanad sabarataan, sanad ampun Abuya, diijazahakan sidin, tanda tangani sidin. Urangnya kaya itu, bila dibari urang, bariakan sidin pulang. Nah, kita nuruti jua bagamatan nang kaya itu tuh, walaupun kada kawa barataan. Mun kaya Syekh Saman kan barataan, bari urang amas, bari urang perak, kumpulakan sidin dulu sampai waktunya bagi-bagi habis sampai kadada tatinggal sedikit pun. Kawalah kita nuruti Syekh Saman. Tu wali kutub, saurang kutub-kutuban. Kada kawa pang handak nang mudil kaya itu. Cuma menuruti sedikit-sedikit. Ada waktunya kita berbagi lawan anak buah kita, ada waktunya kita berbagi lawan orang-orang di jalanan, ada waktunya kita memborong dagangan-dagangan orang, pedagang-pedagang kecil nang tangah malam masih bejualan di tangah kota. Bejual gulali. Tengah kota, tengah malam bejual gulali, borong. Itu namanya bagi-bagi rajaki. Jangan ditumpuk. Bila makin ditumpuk, hati makin rigat. Rigat hati karena menumpuk itu. Makanya penyakit tuh, bila menumpuk tuh penyakit. Nah, makanya masya Allah banar, nah rancak ulun kisahkan. Al Habib Ali bin Ja'far Al Idrus, Batu Pahat, Malaysia. Itu contoh ulama yang zuhud terhadap dunia. Apa haja dibarii urang, bariakan sidin pulang ka lain. Hakun haja rumah buruk, halus rumahnya. Handak direhapakan urang, sidin kada mau, biarkan rumahku nginto. Tulak kena ka pasar, tulak kadang bejalan, tulak ka pasar tuh, singgahi urang kada gin sidin, dahulu ha kau. Sidin bejalan ja. Zuhud banar orangnya. Kada handak lalu lawan dunia, kada handak lalu. Itu sidin tuh. Kan kalau kelas-kelas kita nih masih katuju leh lawan dunia, rami pang masih. Rami. Tapi kita bagamatan, baubah tuh bagamatan. Kaya itu. Kada kawa pang meninggal dunia, kada kawa. Kita hidup di dunia. Mun handak meninggal dunia, pian bangai wara, jiun. Nah, mati. Itu udah meninggal dunia. Selama kita hidup di dunia, pasti perlu lawan dunia. Tapi maksudnya, jangan sampai meletakkan cinta kepada dunia. Nah, kaya itu. Makanya berdoa terus, Allahumma nzi' min qalbi hubbad dunya. Ya Allah, cabutkan dari hatiku cinta lawan dunia. Datu Kalampayan berdoa mudahan dapat keturunan alim zuhud. Salah satu bukti nyata doa Datu Kalampayan ini kabul terjadi kepada Abah Guru Sekumpul. Alim, komplit ilmunya, ilmu dohirnya, ilmu batinnya, semuaan ada. Tambah beliau zuhud terhadap dunia. Zuhud apaan guru, jar? Bah Guru Sekumpul tu sugih. Urang sugih itu tidak menghalangi seseorang bisa zuhud. Karena zuhud itu letaknya di hati, bukan di dohir nang kita lihat pakai mata. Bisa jadi orang nang baduit lebih zuhud daripada nang miskin. Bisa. Nang miskin sabubutingannya bisi kipas nang kaya ini misalnya. Nah, berapa harganya di pasar nih? Berapa tukang jual kipas? Ya, anggaplah 100 ribuan. Anggaplah saitu. Sautingannya bisi ngini nah. Ada orang sugih, AC nang badiri ada, AC nang ditawing ada, kipas angin nang panas dingin ada. Langkap orang bisi. Tapi dalam hati inya nang sugih, sedikit pun kadada sayang lalu lawan banda-banda ngintu. Ada nang susah tadi, sabubutingannya ngini sayang banar lawan nang ini nih, sampai cinta lawan nang ini, sumbahyang kaingatan ngini, macam-macam baibadat kaingatan ngini, bila ada orang mainjam amuk. Ayo pian bayangkan. Susah, tapi cintanya lawan ngini, berarti kada zuhud. Tapi orang sugih tidak merasa memiliki, berarti zuhud. Nah, kaitu. Belum tentu orang miskin itu zuhud, belum tentu pula orang kaya itu cinta dunia. Artinya tergantung hati masing-masing. Hati Abah Guru tuh. Awalnya memang diuji oleh Allah dengan kemiskinan. Lagi sidin kakanak susah, anum susah, susah. Sampai ada cerita sidin bajual kitab Ihya lah. Artinya nang bakas balajar ni digantiakan, digantiakan lawan urang demi membayar listrik kalau tidak khilaf ceritanya. Susah, tapi susahnya kada handak mangalihi urang. Sidin bausaha, kada handak maminta-minta. Sudah sidin mulai banaik, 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 sugih. Kawa nukar mobil. Napa mobil sidin pamulaan nukar tu, napa mereknya ta? Nang mobil bahari. Oh, tu harat, baisi ngintu bahari. Kada kawa urang manukar. Sidin nukar. Sampai baisi rumah mewah, sampai baisi musala mewah, baisi usaha besar. Sugih sidin. Apakah sugihnya beliau menghalangi beliau beribadah kepada Allah? Kadada sedikit pun. Sugihnya Abah Guru malah digunakan untuk manyamani umat Rasulullah. Bayangkan sidin babagi bulanan itu kepada habaib dan syarifah. Bayangkan pian. Ulun pernah dapat cerita dari satu habib, beliau bakisah, waktu aku, jar sidin, sekolah. Ni waktu aku sekolah, jar sidin. Habib ni sekolah, abah sidin meninggal dah. Sidin sekolah di Lawang, di Darun Nasyiin, di tempatnya Ustadz Muhammad Ba'bud, Lawang. Mama sidin di Martapura. Abah sidin sudah meninggal. Itu berapa nah Abah Guru memberi? Ini zaman bahari lah, zaman bahari. Sidin ngisahakan wan ulun. Guru memberi di dalam amplop untuk umi, jar sidin. Betulisan nah, umi anu-anu ngarannya, betulisan. Umi membuka, berapa bariannya? 5 juta. Bahari, 5 juta bahari. Bayangkan pian. Berapa habaib, berapa syarifah nang di apa namanya, diberikan beliau setiap bulan. Belum lagi duit tadi digunakan untuk menjamu tamu, menjamu jamaah dan lain-lain sebagainya. Diberikan macam-macam. Kasugihan sidin kada mahalangi sidin untuk beribadat. Zuhud ngarannya. Ada kita bapikir bila handak ngaluarakan tu, baitung banar. Kita tu mulai di rumah pina musti ha. Aku kena bilanya ka majelis Soekarno Hatta ni pang kubuat di celengan. Oke, mulai di rumah kaya itu niat. Itu di tangah jalan setan bakalahi ja. Jar setan, 100 ribu uncak ai banyak, tahukah. Dikukurangi lagi saikit. Sadang haja Insinyur Juanda, sadang haja. Soekarno Hatta tu banyak. Hiih lah jar bapikir, mun manurih ngintu barapa kilo. Bapikir nang kaya itu pian. Mulai dah baubah. Tangah jalan sampai dah tu baubah. Kada jadi Soekarno Hatta, Insinyur Juanda. Basa baubah, Nambiru pulang. Sampai ka parak pagar masigit. Babisik pulang ta. 50 tu gin banyak, cah ai. Ganti haja Oto Iskandar Dinata. Hijau. 20 ribu. Hiih lah jar hati, baapa jua manyumbang 50 babanyak-banyak. Urang haja 2000 ai di higa rajin. Mulai dah tu pina nyanyok. Ada 20 gin. Kabalujuran 20 ada jua di kantong. Sambil bajalan mulai pagar nuju masjid, bisikinya pulang. 20 tu gin banyak. Kada usah gin lah 20. Ganti Doktor Idham Khalid haja. Barapa ta? 5000. Nan, 5000 haja. Sembahyang tahiyatul masjid. Tuntung. Jalan celengan ada. Tu sambil celengan bajalan tu sawat haja inya bisiki masih. 5000 tu gin banyak tahu lah. Tukarakan kapintol lima biji. Banyak ngintu. Hahar pang di kantongmu, loko ada nang tahalus pada ngintu. Tak hahar, ada Pangeran Antasari sakalinya. Berapa tak? 2000. Ah, ngini aja dah, pas dah. Cap ambil. Nah, lu membulun, nah. Di Jawa nih bebukaan kaya ini tangan. Nah, aja betutup. Membuat kaluang cilingan. Ini bila tangan begenggam nih ketahuan. Tak ja maandak. Nah, selamat jalan. 2000. Di rumah 100.000 niat. Sampai ke masigit 2000. 98.000 hilang. Ya bayangkan pian. Ini kita nih, kelas-kelas kita bapikir bila handak menyumbang. Coba aja boy bersedekah. Manusia nih. Kita bersedekahan yuk. Nang menyahut sikit banget. Siapkah bersedekah? Siap. Halus suaranya. Handakkah pian mun urang berbagi duit? Handak. Langsung. Beda pian, auranya tuh beda. Nah, ya tak? Ini kita nih bepikir benar. Ada sidin kada bepikir? Kada bepikir pian. Tamu datang dari kalangan orang-orang mulia, disangui duit, bulik. Masya Allah benar lah. Kaya sidin tuh. Nah, ini bukti doa Datu Kalampayan kabul. Alim bisi turunan, zahid, zuhud terhadap dunia. Inilah abah guru. Beliau berpesan kepada kita. Salah satu yang penting kita ambil dalam manakib, pasan sidin. Ini yang penting kita ambil. Nasihat sidin maksudnya. Setengah daripada perkataan beliau radhiyallahu anhu. Perkataan abah guru nih. Kakanakan itu nang handak menjadikan bagus lawan kada bagusnya adalah uma abahnya. Ucapan sidin nih. Kakanak tu mun handak baik lawan kada, kuncinya ada di umanya abahnya. Jaga hati lawan anak, jangan sakiti, jangan marah, jaga muntung lawan anak, jangan kasar. Berhatilah kasih sayang dan muntung lamah lembut terhadap anak, terhadap anak buah. Tapi kalau yang marawat itu ahli omong, niscaya anaknya pun ahli omong. Ini semua daripada kesalahan yang merawat. Nah, itu tuh papadahan sidin. Anak kita handak baik kadanya, kuncinya ada lawan kita. Mama abahnya ni kunci utama anaknya pacang baik atau kada. Kalau ternyata pian lawan anak kasar, pamuntungan kada baik. Contoh, mama abahnya basambat bungul tambuk lawan anak. "Eh bungul, ambilakan pang nasi." Itu ingatakan ja pian. Karena mulai mama abahnya bungul tambuk dipakai. "Eh bungul, ambilakan nasi." Akhirnya anak tuh umpatan tuh. Waktu abahnya kena dihiyaunya, kada mustahil inya membuati kata-kata bungul tuh. "Bah," jarnya, pamulaan baik ai. "Bah," jar abahnya kada dengar. "Bungul," jarnya. Kenapa maka kaya itu? Karena mahir mama abahnya bungul tambuk jadi makanan. Anak bungul tambuk jua. Nah, makanya hati-hati, bungul tambuk tuh jangan dipakai. Tuh kata-kata kasar. Ada pian kisah urang tuha bungul haja disambat. Urang tuha, urang tuha ni bungul tarus sambatan, apa-apa haja bungul tuh kada bisa tatinggal. Bapandiran wan kawan bungul tabuat, duduk di warung bungul tabuat, napa-napa bungul tarus, tabuat tarus bungul. Jadi si kai ini maunjun, urang tuha nih maunjun. Babaya maunjun, kakanakan lalu. "Kai," jar kanakan, "maunjun napa?" "Maunjun haruan bungul ai." Jar kai. Bungul tuh kada bisa tatinggal. Munjun haruan bungul ai jar. Bah, cakanakan sambati kai bungul kita nih. Napanya umpannya kai? Nah, haruan tuh napa rajin umpannya ta? Ah, kodok. Anu, sapat bisa jua. Nah, ya anggaplah kodok nih umpannya. Jadi jar, napa umpannya kai? Kodok bungul ai jar. Kaitu tarus ta. Kodok bungul ai jar. Ada lah kana kai? Belum lagi bungul ai jar. Kaitu tarus. Pokoknya bila menyahut bungul ai itu kada bisa tatinggal. Jadi kakanakan nih muar rupanya. Muar, kai ini orang bungul aja disambat. Orang bungul aja kakanakan. Akhirnya napa? Kakanakan nih kisah maanu, maanu unjun jua. Maapa jar kai? Handak maunjun kai ai jar. Kada pakai bungul pang kakanak. Kada wani maanu orang tuha dulu. Kisah handak maanu unjun. Maunjun napa? Maunjun haruan ai jua kaya pian. Napanya umpannya? Napanya umpannya? Samut, jar kakanakan. Bah, mana kawa samut? Mau lah matok samut, kada bungul ai, jar kakanakan. Bukahan lagi inya. Tahu aja jurang samut kada pacang dipatok haruan. Nyata ai kada bungul ai, jar. Halo, wah, kai amuk banar kai, lapas tantaran sasah lagi. Bungul jar kai. Itu nang salah siapa yo? Urang tuha kada pintar. Napa pandir hadapan kakanak bungul, tiap bungul. Kakanak ni mikirakan, or bungul baik dibalas ja kakanak sakali. Nah, hati-hati banar kita tu lah. Lawan anak jangan bungul tambuk, jangan. Jangan. Kasian, jangan. Kena anak ni pamuntungan kada baik wan urang. Kita di rumah tangga mahir kasar, pian. Kasar lawan anak. Itu biasanya sifat anak itu kada jauh daripada kelakuan kita. Karena kita kasar, anak ini membekasi kelakuan kita. Pun maaf, misalnya abahnya sedikit-sedikit tampar, dikit-dikit hantam, dikit-dikit tinjak, dikit-dikit apa ta, jotos urang. Itu anak kada jauh, pian. Kena bila inya bakawanan, kada kawa salah sedikit tampar kah. Itu kenapa? Mulai di rumah kaya itu. Makanya ayolah nang baanak sadar diri. Bila hadapan anak, jaga kalakuan kita. Pian handak bakalahi, baduaan haja di kamar. Dan jangan nyaring, bagagamatan haja. Kayapa guru ja bakalahi gamat, nya mawah. Urang bakalahi itu pasti mangancang, bagamatan haja. Pian handak apa? Aku kaya itu haja bakalahi. Sakira anak kada mandangar. Nah, itu, ini bakalahi hadapan anak. Jadi anak tuh melihat, oh kaya ini mamaku, kaya ini abahku, akhirnya masuk ke dalam hatinya. Makanya jaga kata-kata, jangan kasar, pamuntungan, jangan pina bungul tambuk. Jangan. Baik-baik muntung lawan anak, kasih sayang. Berapa banyak orang-orang berhasil berkat mama abahnya pamuntungan baik. Anak tuh salah, kada disumpahi sidin. Amun kebanyakan orang napa, bila anak salah, pasti manyumpahi. Dasar si bungul ngini jar. Kada baakal sama hama jar. Ngarti lah sama hama? Sama hama tuh kada baakal lalu-lalu. Itu bahasa kami di Kalua. Kada baakal sama hama jar. Kada baakal lalalu bahasa kita. Anak disambati kada baakal, ya kada baakal baumuran. Gara-gara disumpahi nang kaya itu. Anak disambati kuyuk lah. Dasar kuyuk ngini jar, menyambati anak. Ya Allah, uma ai. Kada sadar kah ma mun ulun kuyuk, pian mamanya kuyuk jar anak. Kan kada memberi supan lah. Jangan, jangan kaya itu pian. Jangan. Dulu Syekh Abdurrahman Sudes, kenal pian? Siapa Syekh Abdurrahman Sudes? Pimpinan semua imam di tanah Saudi. Masjidil Haram, Mekah. Imamnya banyak. Siapa ketuanya? Abdurrahman Sudes. Itu vilanya Abdurrahman Sudais tu mewah pian. Mewah banar. Di jalan aja dikawal super ketat Abdurrahman Sudais tu. Beda dengan imam yang lain, imam yang lain kaya Syekh Bandar Balilah itu kada tapi ketat pengawalannya. Makanya sidin kan pas mahotbah handak disuduk urang. Pernah kejadian tu, waktu sidin mahotbah di Masjidil Haram, bawakan urang lading, handak disuduk urang. Wahini nang menjaga imam topinya habang, baret merah. Itu ibarat presiden Paspampres, pasukan pengaman presiden. Imam dijaga tu, kada kawa kada nah, urang sumbahyangannya cagat badiam. Menjaga nih. Mun inya umpat sumbahyang jua, busiah imam kana suduk mulai belakang apa. Nah, inya nang menjaga. Buhannya tu sumbahyang bagilir, giliran inya. Ada nang sumbahyang badahulu bila urang sudah adzan tu. Ada nang kaina badudi sajua tu. Tahu sarah inya ai. Apa jua maurusi inya, inya pintar ha. Abdurrahman Sudais itu lagi halus kisahnya. Abdurrahman Sudais itu nakal. Nakal banar. Disuruh umanya manukar wadai tulak ka warung. Karena ada tamu di rumah. "Abdurrahman, tukarakan mama wadai." Unjuki duit, tulak ai. Datang ka halaman rumah, sampai malihat pasir, wadai itu diandak di pasir. Dimainakan sidin, wadai dicampur pakai pasir, diudak-udak sidin. Umanya turun maitihi, mana si Abdurrahman ni kada datang-datang. Sakalinya ada di halaman, baudak pasir. "Ya Allah," jar umanya, "wadai ini kan gasan tamu, diulahnya mamainan di tanah. Apa di pasir tuh, hibak wan cacing wadai jadinya." Tapi mamanya hati sarik, muntung masih baik. Apa muntung umanya baucap? "Ya Allah, Abdurrahman, Imam Masjidil Haram," jar umanya. Sarik, tapi kata-katanya dijadikan doa. Masih kakanak, nakal, kada tahu dibasa, bahasa kita. Dipadahkan umanya, "Abdurrahman, Imam Masjidil Haram." Pas baya sidin sekolah, hafal Al-Quran, kemudian diangkat jadi Imam Masjidil Haram. Sampai hari ini, beliau menjadi ketua semua imam di Tanah Haram. 40 tahun lebih sudah menjabat jadi imam dan khatib Masjidil Haram. Bayangkan, berkat muntung umanya. Salah anak, tapi muntung tetap baik. Coba jaga kita nang kaya itu. Wadai, ini gasan pataharian di baruh. Ngerti lah pataharian? Gasan anu, sangu. Sangu urang di baruh. Suruh anak nukar, diruaknya di tanah. Diudaknya wadai lawan pasir. Ayo kita bayangkan pian, amuk kah kada kah? Duit di papadaannya, duit nang apa ngarannya, bahkan behutang nukar di warung. Sadang wadai diudak anak ka pasir, tu pasti dah, kabanyakan dah. Kada nyumpah, kada saharat, sini ulun duduk kada nyumpah. Apa-apa kah disambati wan anak, dasar si bungul ngini, jangan malipuk bungul taka anak. Ayo bayangkan, akhirnya anak bungul salawasan ya apa? Gara-gara muntung saurang jua. Urang mun anak salah, napakah doanya nang baik? "Ya Allah, Presiden Indonesia ngini." Kaitu urang. Siapa tahu ganal kena calon inya jadi presiden, pas jadi berkat muntung pian. Kaitu. "Ya Allah, Tuan Guru Besar ngini." Nah, kaitu urang. "Ya Allah, Wali Allah Ta'ala ngini." Kaitu urang mun sarik. Ini kada, si tambuk, si bungul, kuyuk ngini, kada pintar lalu-lalu. Kaitulah. Akhirnya anak caung-caung, kuciak-kuciak hari-hari kaya kuyuk. Saurang menyumpahi. Nah, itu siapa nang hungang? Umanya abahnya nang hungang. Kada pintar lalu. Nah, makanya pamuntungan baik-baik, khususan lawan anak kita, lawan urang baik, lawan anak baik jua. Nah, tujuannya napa? Supaya anak kita nih jadi orang baik. Ini pasan abah guru. Pasan abah guru sakumpul. Nah, dintu. Jadi kita nih mun tahu sudah nang kaya ini bagamatan maamalakan. Jangan pamuntungan kada baik tarus lah. Bagamatan maubah pamuntungan. Nang mana mahir kasar, belajar lemah lembut. Lemah lembut bukan lemah gemulai. Mun lemah gemulai berbahaya. Kata, handak ka mana pun, handak ka sana. Nah, itu lain itu. Itu lemah gemulai. Handak ka sana aja. Pina malangkok-langkok ha. Ada lain itu. Mahir kasar lemah lembut pamandiran. Mahir kada baadab belajar beradab, batata krama sopan santun dalam hal berbicara. Ini di antara pesan abah guru sakumpul. Nah, hingga sini gin dulu. Mudahan berkat kita membaca sebagian sejarah Nabi, sebagian manakib abah guru, Allah Ta'ala maampuni barataan dosa-dosa kita. Allah Ta'ala memanjangkan umur kita dalam ketaatan. Allah Ta'ala memberikan kita sehat afiat, luas rajaki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, solehin, solehat, mudahan kita barataan hidup beberkat, salamat barataan dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman, barataan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Inilah nang ulun sampaikan, minta ridho, minta halal amun ada salah, ada khilaf.